Namjera je da zagrijemo svoje srce, da se posvetimo sebi, ali i svim živim bićima. U ovim nekim čudnovatim vremenima smatram da je izuzetno bitno da smo kako sebi okrenuti, tako i široj zajednici. Pa evo, danas kroz današnji dan i večer i pogotovo kroz pjesmu, mantru i predivnu biljku kakao možemo posvetiti namjeru. Moja namjera je da smo svi kao jedan i da se ta vibracija širi na sve strane koliko god daleko može i za sva živa bića.
Feliz